Сан ойланаш тхов соьга мотт кхобуш ю. Кху харц дуьненахь шийлачу дарцал а, сийначу цӀерга а со кхуьйсуш, жоьжахатин неӀаре хӀиттош, юха ялсамане боьдучу новкъа со вогӀуш, гӀайгӀанечу сан сина паргӀато гайтина йоцу сан аьрха, эмалка ойланаш тховса дӀатийна. Церан тийналле ладоьгӀча уьш, шаьш кхиъначу лаьмнашна гӀарол деш, хӀаваэхь лелан гӀелделла дӀатийначу аьрзонех тарло. Делахь а, сан ойланийн тховса дӀатер сатийсаме ду. Сан дог хьоьца къамеле даьлча, сан ойланаш шайн Ӏесаллех эхь хетий дӀатоь. ТӀаккха дуьненахь вайш ваьшна дуьсу. ХӀинца а ву со, кошан дазло Ӏаьржа лаца санна, сингаттам сайна базбелла Ӏаш. Ткъа хьо? Хьо дӀайоьдуш ю. ДагадогӀий хьуна? Суна дахар девзаш евзинарг хьо ма яра. Суна дахар дезалуш езаелларг а хьо ма яра. Дог доьлуш хьуна доьлура сан, дог доьлхуш а хьуна доьлхура сан. Хьайн беркате. Суна бен шен ховхаллин мах ца хуу, эсал куьйгаш сан акхачу ойланаш кхехкочу хьажа тӀедохкуш, сатедеш, Делан Ӏаламан хазалла суна йовзийтинарг хьо ма яра. Хьан ойлане, гӀайгӀано кхоллина бӀаьргаш ма бу со лазамах Ӏабийнарш. ВорхӀе а лаьтта бухара хьаладаьлла, шен цӀеналлех Дала кхоьллина синош Ӏабо гӀерташ деттало сирла шовда санна, сан кийрара хьаладаьлла хьоьга болчу шен безамах дуьне Ӏабо гӀерташ деттало сан дог хези хьуна. ХӀара ду-кх ахьа суна дуьтуш дерг. Хьо йоцийла хиъча, со-м сингаттаман чиллано даьӀахкан тӀамаре кхаччалц гӀорор ву. ТӀаккха со вуьсур ву сайкъин йоьлхучу буьйсан долахь. Сох алха цхьа сатийсам хир бу даим санна, хьоьга сатийсам. Хаьа суна-м, хьо дӀа ца яхча ца йолийла а, иза хьан кхоллам буйла а. Хьох бехк ца боккху ас. Сел хазачу, безамах буьзначу хьан бӀаьргех муха боккхур бу бехк? Амма муха сацо беза ас сайн бӀаьргех тӀехтуьйсу лазам? Муха тедан деза ас пхенашкахь сийна цӀе хилла цӀий? Муьлхачу цӀергахь вага со, муьлхачу эрна тӀе билла ас сайн кхоллам хьан дашо бӀаьрхиш сацорхьама? Гой хьуна, лазамо дӀа а дина сан синпхенаш. Пондаран мерзех санна, сан синпхенех хьайн ховха пӀелг тосуш, шийлачу мохан юткъачу шекарца хьайн мукъам а балош, къастаран илли алахь. Иллица Ӏенадехьа хьайн дашо бӀаьрхиш. Сайн даг чохь сан валар ма хала а хилла-кх. Ма хала хилла-кх сайн даг чохь мизан-терза а хӀоттина, Далла дуьхьал хӀоттале айса сайна кхел ян. Ма мерза а, Ӏийжаме а бу-кх ахь суна белла лазам. Ас дахарехь цкъа а ца лехнера атта некъаш, амма хьуна тӀебогӀу некъ ма хьовзаме хили-кх сан. Сатийсаман, лазаман векал хили со-м кху дуьненахь хьо евзичхьана. Бакъ ду, ирсе мӀаьргонаш елла ахь суна дуккха а. Сатийсам базбелча, хьо йогӀуш, цкъа сайна хазахетаран дуьхьа муьлхха а Ӏазап дуьненахь ловр дара-кх. Хьуна хаа ма хаьа со хьайн вуйла, Далла кхуллуш хьайна велла вуйла. Хьуна а ма ду сох къаста хала. Делахь а, хьо дӀа ма йоьду. Хьайн тӀаьххьара безам, суна схьабала ца кхиънарг, дашочу бӀаьрхишца дуьненна а луш, лерса Ӏадош болу сан аз доцу мохь цӀогӀа хьайца дӀа а хьош, тийналлехь, бодано маркъуьйлучу маьркӀажехь дӀайовш ю-кх хьо. Суна хӀинца а хьакъ яц те хьо? Со жоьжахате ийзочу къиношца къийсам латто гӀора доцуш, къиной йийсар хилча, суна хьо хьакъ яц техьа? ХӀан-хӀа, ю хьо суна хьакъ. Кхоьллинчу Дала сан син совгӀатана хьан цӀеналлехь сайн Ӏесалла суна гойтуш, сан деган кӀай доӀа дина елла ю суна хьо. Хьох вала йиш яц-кх сан. Дазделлачу боларца бодане, ана йист ца гучу есалле боьдучу халчу новкъа оьхуш, даимна а сайна тешаме хиллачу шийлачу цхьаллех а хьерчаш, доӀанца хьо Деле а йоьхуш ваха деза-кх сан. Сан бӀаьргаш гой хьуна хьоьга дукха хьежарна кхоьлина, сан куьйгаш гой хьуна хьоьга дукха кхийдорна дакъаделла. Со хьан сирлачу безамо кхоьллина ирс, со хьан ойланечу бӀаьргаша кхоьллина лазам, со хьан къастаро кхоьллина сатийсам, со хьан сийлахь безам, хьо сан хастаме назма. Хала, амма кура, йоьлхуш, амма юха ца хьожуш, Суна хьайн безам битина, хьайца сан аьрха са дӀахьош, ойланца со хьоьсташ йоьду кхо дӀа. Гирий хьуна даточу гӀаргӀулийн къепал, вайшинна лазам белхош йоьдура хьуна иза. Цара Ӏеночу тийжаман къаьхьаллех а ийна дӀайоьду кхо хӀинца. Амма сайн къинойн дозалло со букарваьккхича, сайн даьӀахкийн йозалло со гора хӀоттича, харц дуьненан сутаралло сан бӀаьрса дӀаэцча, Ӏожаллин мохо шийла мотт хьокхуш, сел сайн дезначу дахаран ямартлон йийсарехь цӀе йоцучу коша тӀехь, терахь доцу чурт санна со цхьалха висинчу дийнахь, хьоьга болчу сатийсамо дукха лезна дера дӀа а динчу сан эсехь, хьайн бух боцучу, ойланийчу бӀаьргийн Ӏаьмнашца леррина соьга хьоьжуш, суна дуьххьара гинчу вастехь со волчу йогӀур ю-кх хьо. ТӀаккха ца безам а, безам а лан ницкъ боцуш, деккъа сатийсаман гӀаларт хилла долу сан дог сийначу цӀарах догур ду. ХӀинццалц хьо йоьхуш Далла сужане ихна волу со тӀаьххьара хьуна сужане гӀур ву, сийлахьчу Далла хастам беш. Хийрачу дуьнено дато йисиллина къоьжа корта, готта каш сайн даьстинчу шийлачу лаьтта тӀе ас биллича, берриге а сан безам, вайшинна хьенан ду ца хуучу бӀаьрхих а ийна, сан беснеш тӀерачу хебаршкахула Ӏаьржачу лаьтта Ӏенар бу. Хьан ховхачу куьйгаша эсала хьаьстина со, мохь тухуш, аз доцу шатлакхан илли хьан сина а олуш, абаде боьдучу бехачу новкъа вер ву. Ткъа хӀинца-м вуьту ахь со, сайн коша тӀе хӀоттийна тӀулг чурт санна, цхьалха. Хьо хьоьсташ йогӀучу Ӏаьржачу буьйсане, боданечу куьйгашца хьайн маракъовле, кхардамечу дуьненна хӀонсан дӀа ца луш, хьайн тийналлин мехка дӀавига алахь со. Хьайн дашочу бӀаьрхишца къинойх цӀанъой, хьайн аз доцучу назманца со Деле а вехе, хьайн безамах, гӀайгӀанах буьзначу бӀаьргаш чохь дуьненах дӀахьулвай, хьайца дӀавигахь со. ДаьӀахкех юлуш лаьтта-кх суна сингаттаман чил. Хийра ду-кх суна хьо йоцуш, юха а буьсу-кх суна сирла, лазаме сатийсам. Ма витахь со дахаран йийсарехь, хьайца абаде меркӀаже сингаттам дӀаэца вигахь со. Ма вагавехьа со хьайн бӀаьрхийн цӀергахь. Со-м хьуна оьший. Со-м хьуна везий, хӀай сан гӀайгӀа, сан хьоме, сан беркате, гуьйре.